oon Kärpänen! Kärpänen! Mä oon Kärpänen! Kärpänen! Mä oon Kärpänen! Kärpänen! Mä oon Kärpänen! Kärpänen! Mä oon Kärpänen! Kärpänen! Kärpänen, joka hyppää taivaalle! Kärpänen, joka menee maan alle! Kärpänen, jolla on punaiset tappussilmät! Kärpänen! Kärpänen! Mä oon Kärpänen! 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 Mä oon Kärpänen! Kärpänen! Outo Kärpänen! Kärpänen, joka heiluttaa peppua ja tanssii näin. Kärpänen, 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 joka osaa tanssia, heiluttaa peppua ja siirtää siipiä. Kärpänen, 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 Kärpänen. Voiko se olla Hyttynen? Ei. Se on Kärpänen! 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 Outo Kärpänen! Kärpänen, joka osaa olla hiljaa. 10 sekuntia. Kärpänen! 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 Joka osaa rukata. Kärpänen! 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 Kärpäsellä on salaisuus. Kärpänen haluaa tykkäyksiä ja tilauksia. Kärpänen! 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 Kärpänen, joka haluaa tykkäyksiä ja tilauksia. Se on salaisuus. Salaisuus, joka ei olekaan salaisuus, koska mä haluan vain tilauksia ja tykkäyksiä. Kärpänen! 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 Osaa heiluttaa peppua! Kärpänen! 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 Outoile! Kärpänen! Kärpänen! Outoile! Kärpänen! Kärpänen! Outoile!